Is in olcas a rachaidh an scéal in Aerfort Bhaile Átha Cliath mura bhfostófar tuilleadh foirne ar bhonn práinne. Sin atá ráite ag gníomhairí taistil agus iad ag trácht ar na scuainí fada san aerfort thar an deireadh seachtaine agus moill curtha ar lucht taistil dá bharr. B'éigean do phaisinéirí áirithe fanacht i scuaine slándála ar feadh suas le 2 uair a chloig. Chaill paisinéirí áirithe a gcuid eitiltí. Easpa foirne is cúis leis an bhfadhb, a deir Údarás Aerfort Bhaile Átha Cliath. Liom anois chun é seo a phlé tá Eoin Corry, iriseoir taistil, údar agus craoltóir. Eoin, cad is cúis leis seo ar fad? Bhuel, tá rudaí beagáinín níos fearr inné agus inniu ach i rith an deireadh seachtaine bhí scuaine fada, mar a dúirt tú, cuid de na paisinéirí ag feitheamh 2 uair a chloig nó mar sin de. An scuaine, níl réiteach glan i gcomhair an fadhb seo mar tá sé. soiléir go bhfuil ganntanas ag an muintir slándála atá fostaithe ag Aerfort Átha Cliath. Tá siad ag iarraidh daoine a chur isteach as áiteanna eile san aerfort ach níl tú in ann é sin a dhéanamh go héasca mar caithfidh tú an ceadúnas ceart, caithfidh an ceadúnas ceart a bheith ag gach duine ag obair. i cúrsaí slándála agus níl, tá na srianta, tá sé níos deacra ó an chéad lá d'Eanáir ná a bhí roimhe sin. An-deacair i gcomhair gach duine ag obair i gcomhair san aerfort. Caithfidh na ceadúnas go léir. ceadúnas nua agus é iad ceann nua a fháil ag gach duine atá ag obair san aerfort agus tá moill ar an bpróiseas sin. Mar a dúirt mé, níl réiteach glan leis an fadhb seo. An bhféadfadh sé dul in olcas sna laethanta is seachtainí romhainn amach arís? Bhuel, tá an Cháisc ag teacht i gceann 3 seachtain, i gceann coicís go leith, agus an deacracht as an deireadh seachtaine, tháinig sé as an sceideal nua. Tagann sceideal an tsamhraidh isteach, tá i bhfad níos mó eitiltí ag teacht as an aerfort. Rudaí eile. Tá conradh, tá, níl an conradh céanna ag Críochfort 1 in Aerfort Átha Cliath is atá ag Críochfort 2 agus tá, ceapaim go bhfuil réiteach leis sin faighte ag an aerfort ach bhí sé an-trioblóideach agus cuimhníonn na héisteoirí mí Lúnasa seo caite, an chéad lá mór a bhí ag an aerfort. Bhí scuaine an-fhada an Dé Lúnasa seo caite. Ní raibh siad chomh measa leis sin i rith an fómhair agus an gheimhridh ach beidh na scuaine ag teacht ar ais i rith an samhraidh mar tá 90% de na heitiltí ag Aerfort Átha Cliath a bhí 2019 ach níl an méid, an lucht slándála chomh mór is a bhí mar an-chuid dóibh, d'éalaigh siad as an aerfort i rith an víreas. Daoine a chaill eitiltí mar gheall air seo go léir, bhfuil aon freagracht ag an aerfort ina leith siúd? OK, tá sé sin tábhachtach. Deireann an chomhairle oifigiúil atá ag an aerfort, 2 uair a chloig roimh eitilt díreach go dtí an Eoraip agus 3 uair a chloig roimh eitilt go dtí Meiriceá, eitiltí na turasanna níos faide, Dubai agus Abu Dhabi agus Doha freisin. Muna mbeadh tú isteach ins an aerfort agus ins na scuaine agus roimh an níos déanaí ná 2 uair a chloig, níl aon freagracht ag an aerfort. Agus an deacracht mór atá ag na paisinéirí, uaireanta tá siad sa scuaine chun seiceáil isteach, an bagaiste a seiceáil isteach leis an aerlíne, agus ina dhiaidh sin an scuaine slándála, níl an fhianaise acu chun a rá bhí mé ag an aerfort ag an am ceart. Cuid de na haerlíní tá siad cairdiúil go leor. le daoine chun iad a chur ar eitilt breise nó eitilt eile nó an airgead a thabhairt thar n-ais. Ach cuid de na, cuid eile de na haerlíntí, níl siad chomh cairdiúil leis sin. Aithníonn na héisteoirí cén aerlíntí atá i gceist ansin. Cén aerlíntí atá i gceist agat? Bhuel, cuid dóibh tá siad, tá siad níos cairdiúil mar a dúirt tú agus cuid eile tá siad níos crua agus tá, tá freagracht ann ag an airport ach tá sé deacair an cás a chur agus an rud atá ráite ag Aerfort Átha Cliath, chuir an, chuir an fhianaise linn agus ar cás ar chás, gach cás, difríocht idir gach cás, beidh muid in ann féachaint air agus, ach nuair a tharla, nuair a, an stair atá ag na rudaí seo ná ach na, ní raibh mórán airgid faighte ag na daoine a bhí ag gearán ó thaobh scuaine slándála agus an eitilt caillte acu. Ceart go leor, Eoin Carey, iriseoir taistil, údar is craoltóir, go raibh maith agat as ucht bheith linn leis an méid sin.